Correcto, y nos vamos al departamento de Itapúa. Ya está Cristian para informarnos acerca de este hallazgo. Encontraron el cuerpo de un hombre totalmente calcinado. Este hombre tenía 57 años. ¿Qué se sabe? ¿Qué es lo que habría ocurrido? Cristian, adelante. Muy bien, muchas gracias. Y lamentablemente nosotros desde el departamento de Itapúa tenemos que informar de este lamentable episodio que se registró en la madrugada de este domingo en el distrito de Camburetá, específicamente en la compañía calle A13. Justamente un hombre que se encontraba ingiriendo bebidas alcohólicas en hora de la noche del sábado. Amaneciendo el día domingo, los familiares hallaron su cuerpo prácticamente calcinado. Pero para conocer más detalles vamos a conversar con la hermana del fallecido para que nos brinde cómo fue lo que pasó este hecho. Buen día, señora. Buen día. Y sí, yo ayer vine nomás para buscar una herramienta que es martillo y vine y encontré así a mi hermano. ¿Año pico de coger? 57 tiene, 57 años. Eso. Sí, es un poco tomado lo es, sí. Sería un hombre alcohólico, entonces. Sí, exactamente, sí, alcohólico. ¿De qué manera le encontraron? ¿Estaba al lado de una fogata y su Arriba cuerpo de prácticamente calcinado? sí, arriba de la fogata luego se cayó. Sí, está todito quemado mi hermano. ¿Y Sí. él vive solo en esta casa o cuál es su situación? Él vino nomás acá, estaba con un amigo, pero a la mañana y después ya se quedó solo y se quedó dormido. Yo digo que se quedó dormido. Sí. No, pero no presentó ningún tipo de No, golpe ni nada por el nada, estilo. nada. La fiscal dijo que no tenía golpe, nada. Terrible lo que pasó realmente. Sí, así mismo. ¿Y él tiene familiares? Tiene, muchas hijas tiene. 9 hijas vivas tiene. Sí. Pero es conocido tomador, entonces, Sí. ¿es hermano tuyo? Sí, mi hermano, el mayor, sí. Y ahora se percataron de esta situación que usted vino a controlar algo en este Sí, sitio. y por eso nomás le encontré a mi hermano. Sí, porque yo vine y le encontré así ya a mi hermano y le acudí a toda la vecina para mostrarle cómo él estaba. O si no, hasta el día de hoy, lunes, nadie iba a saber Nada, de él. nadie iba a saber si nadie no viene acá. Sí, Terrible realmente lo que pasó. sí, Ahora, es muy triste. Él tiene su pareja. No, no tiene su pareja. Hace ya 12, 13 años que él solo vive con mi mamá y mi papá. Sí. Lamentable realmente por lo que tiene Sí. que pasar también, por lo que atravesó. Y los familiares vinieron seguramente el día de ayer. Sí, ¿no? Para vinieron, toditos vinieron. Uno lo que no vino, lo que está en Buenos Aires. Sí, Complicado es este tema de las bebidas alcohólicas. sí, así mismo es. Terrible realmente. Muy bien, y esta es la situación, compañeros, aquí desde el sur del país, específicamente en el departamento de Itapúa. Un hombre que se encontraba ingiriendo bebidas alcohólicas el sábado en horas de la noche y ya prácticamente el domingo en horas de la madrugada, a raíz del intenso frío, se acostó al lado de una fogata y bueno, prácticamente terminó con su vida de esta manera. Falleció prácticamente calcinado según los agentes policiales de la comisaría 24 aquí en la zona de Alborada. Volvemos con ustedes, compañeros.